PS kadokave, Surangdo Karbi arat kedam mas tabi neli pen suri suri kardom nangpajir-iklo. Athe kedamtang MAC ahut nelitum nanghumri repeat sami nangtum labangso PS pen mesen a percentage pen nangtum nangpahaidu thek apot neli pen suri suri kardom nangpajir-iklo. Kardom. Hello. Pini abang neli an alam kethan thekji pu abang kali. Sitame pu akehai, dak president maiphu akehai, labangso speaker nanghodai lo pen yok neli kethekthe sitame bor-ipo. Lasi neli first kapangcheng amni abang lalo, je non kacharibom BJP government ke development alam pensi kaningje damda. Hemprek abang slogan ta non ehum thuthedetlo, kalima lang do to. Kalang, kalang, kalang. Bharat Mata Ki Jai, kopi pina Mata Ki loksi hangrat. Karbi aphan ephu pon pin slogan ta. Kalima lang. Kalang. Hadak tribal unity long live puta ave. Karbi people long live puta ave. Hadak ke Bharat Janata Party, Bongali Bihari Party, hala aphansi a-slogan ta hangponchot. Lasi ilitum a-slogan kehang pensi ilitum chinilo latum Hemprek vanthekji ma vanthekthe ma. Vanthek lang ma? Vanthekthe lo di. Ilitum 1951 pen nangchesongbom, nangchesongbom. Pini anke ilitum 2000 ta pai-etlo di. Ante Hemprek ke long lang ma, non an ilitum latum aphan chikibom de. Longlelo di. Lasi longlelo pu chechinilo amatsi latum abang Hemprek alam de ho thuthedetlo. Non abang development. A-development ta kopi a-development lo ma? Chuhai ta ne chikita dorde pu son sonsi latrine ta nangpipo. Akrom ithi atum ke lut no, lut dorde. Kalima lang. Lasi thengpi rong nangpipo 10,000. Lata ali ave, ilitum chu-hisap tha. Ilitum Chinthong pen Amri constituency pen ke arphek pen helo monit atum kachingthur kechenglo. Kalima lang. Hala arphek along abang ke alag alag si itum ili kelong. Ha thengpi rong along 10,000 aji. 10,000 abang ma ale doji. Alag abang si ilitum ale doji. Lasi alag abang le itum matha lona. Lasi la non kacharibom a-government atum ke aron re pensi keklem. Laso apotsi pini arni anta latum ke Songbidhan pu alam ta adi pen ulailedetlo. Sixth Schedule pu ta ulailedetlo. Sixth Schedule kopilo ne pu pini arni ta Pradip Rongpi vale arjuron ta chinine la. Pradip Rongpi ke dak Upper Chinthong ke nangdoklung nangdoklunglo. Nelitum mathalo. Chinthong constituency arat keduk kesung. Nelitum Lower Chinthong an tong dukchot ma pu. Pini ladak Upper Chinthong along vanglo. Laru PS along nelitum nangdolo, nanglut pangcheng pen amatsi Pradip Rongpi a-development abang theklongdaklo. Hemprek ke aphi lo do atum, kalima lang. Ilitum akari tovar me lang ta non nangpador thekthelang. Apok abang kethe so kali. Pradip Rongpi. Theklo ya, kali ulang ta. Ningkan ingkoi charidet ta. Kedo ke ladak Sabuda malo sitame Laru PS aphan abang tovar avelang, me avelang, lang avelang. Article 244A, Hemprek ilitum kehang ke aphi alam lo. Oh. Hala abang ke, neli ningje ta, ningje ta nelo Article 244A, Hemprek alam abang ningje ta nelo. Development alam abangsi neli ningje dampo. Latum rongso rongbot ninghong le dam sitame development, development. Pi arni, arni development komat atum lo. Kethe keding atum, a-CEM, EM atumsi develop chot. Ilitum rong aso, atok ano, ilitum Karbi arong non chelam sena. Lam methang ali neli chiru si chiru thu ingtora lo. Karbi arong ke, thoi pupe, inglong pupe. Ninghok le damoi, east west le damoi. Karbi arong ke, non anta tovar avelang. Chelong apot chainong apotsi kahumri ani. Kalima lang do to. Bonsitame, ilitum, ili merang den lo. Umlapher ahithi along ke tovar mesen. Bojar do, gari do, motor do. Halabang aso keche kebe, ha Nepal pen, Bhutan pen, ha konane Bangladesh pen kevang abang khei akeche kebe kedo atum ajo abang ke tovar ta mesen, current ta mesen, school ta mesen. Sitame ilitum Karbi mate Khasi atum, lapen Langlu atum, ilitum la inglong aso kedo area ke nong-an ta chelardundelang. Pini labangso ilitum ameeting kedo adim, labangso meeting kedo adim a-field sitame neli pudakji, 1952 malom le tovar, laso field kehut kali. Di, laso field kehut nangji ke neli kepudakji pu abang ke, ha 1970 ba 65 lahai alongsi klem nangji pulo. Non Digital India, non ekdom lapu. Kalili kalang la alir acham ahutsi, nonsi Orunodoi nangpi alang, 2000 nangpilut alang pusi ilitum aphan nangbai. Lala nangpiji ta kali. Nangpiji pulo tangte chula. Election aphrang pensi nangklem nangdam nangpo. Non la election aporsi la penang a-leader osomar atum la tangka 20,000 pichompo. Ing-ukdun noi da. Bu, ketoi ason he. Lasi lasonsi ili ta mathadun nangpo. Kamathadun nangji komantulo. Ilitum choklemdet, chodamdet atum ke arnivang mathadun un-elo. Arnivang ilitum meeting peledun un-elo. Ilitum kamathadun nangji ke mo kevangji 26 arni. 26 arni anta der sini kali. Inut inut amonit aphan minute 1 bak si apor nangpichotji. Halabangso apor ahut ilitum asar J I Kathar aphan hala kisi arjan along ilitum lo jok ra. Hala lo jokdet mati ke ilitum akesung pen abang ke cheprek relo. Jongsi pini mei meeting lo, mei nangdunlo, un-an lam ningjelo, chetongdunlo sitame mo halaso arni abang jongsi itum akaprek avive aparty abang jongsi pidet pulo tangte ilitum ansose lo kesung thupo, ansose lo keduk thupo. Lasi langdam nang, candidate pen le ilitum pangbar dam sita, aparty pen le ilitum pangbar dam sita itum aphan nangkero ave. BJP pu aparty amen mate chinilo mati di. Bharat Janata Party. Karbi Janata Party pu lake pu kali ada. Bang akhei abang si pathe. Lasi bang akhei abang pathe bom pulo tangte radio lo ti, kila TV ke kangke vek lo ke. Kaima. Oh. Radio, MP Horen Sing Bey radio abang lo. Ong atum atum sorsa dunlo. Sitame neli abang sorsa dunde. Kasorsa dunde pu abang alang kilu pen kapachumi lailo. Alang le reset pusote pini arni ason son ke radio kehang dunde daje pulo. Kedamtang MP di. Non nelitum kachetokdun langtha. Digital India pusi chetokdun. Kachetokdun abang Digital India. Akam la peklam ma radio si nangvanpi lockdown tu. Radio nangvanpi 1995, 96 along alo asal nangvanpi dia puson te lala bele alam. Net avelang, current avelang, hase bang pute chelon. Non la Digital India pu chetoklo ahutsi radio nangvanpilo ke ilitum ke. Ale avelo. Ilitum chomatlo. Ilitum kachinine pen. Sitame non abang ilitum Angtong Ingti Kathar, ilitum asar J I Kathar aron alam nangkethan. Halabangso aron alam nangkethan nangsi pini arni ilitum ladak kachesong ahongjai along abang hailo. Kalima langdam tu. Lasi non ephong kevangji MP election abang ke arvi are langlera ilitum asar J I Kathar aphan MP parliament along toidun mati ke ilitum akesung jok un-elo dong tu. Lasi neli lam than peding delo, athe Oi. Neli aphi kethanji atum ta dolang. Kisi, kisi, kisi. Lasi non ephong kevangji election abang ke labangso arjan doji hadak. Labangso arjan along abang la Nanglitum labangso kisi doji adio. La kisi lapu asai ta biri. Lapu anuk ta biri. La middle si angbong si pinangji. Jongsi akung jongsi pirong pulote hala line cross det pulote labang ke mo reject det pu. Kedamtang election ahut lason do. Lasi lang pame kap si ilitum. Oh, lo kejok arni abang ke. Ilitum khei kachinghon, longri kachinghon angthek abang halaso arni si ilitum chepaklang nangpo. Kali pulo tangte pini arni abang ke Chinthong constituency pusi ilitum chirlo. Chinthong constituency ke Karbi arat atum si ong, Inglong arat atum si ong, si ilitum le an arni ke chehok bomlo. Sitame National Party aphan jongsi ilitum pehai dun bomlang pulo tangte, non aphong phong ke ilitum le bang akhei si dak nangchodetpo. Kelang lo, kelang lo, kelang lo, holo, kelang. Lake dak, ili mega rai si dolo. Anokan iding atum, di. Anokan iding atum si non nangchodetpo. Non Umlaphi along dokan hum ko-an lo Karbi adukan do. Standard, mesen adukan. Ave, ave, ave. Ave ke di? Ave. Laso kavedet ke lake Bongo Sena RSS atum abidi lo. Ilitum Karbi atum dukan chubi damji pulote ilitum tangka ave, poisa ave. Bonsitame halatum along abang ke bang organization do. Bongo Sena, lapen RSS. Labangso asong pensi atum aphan poisa nangdonate dundun. Mane ilitum aphan ke ave. Lasi ilitum aphan abang ke, konat ma kilu atovar lotsi nangkejapon. Ilitum ladak la chomatha lamo he. Arphek ilitum lakh lakh si long longle. Hala thengpi arong along suri ke. Lulu le ta daksi. Ilitum aphan pinchong le jo. Lasi neli ajir ding lam thanam pelo, neli lamthe la-an si ingtonikoklo. Pardon. Choro lo alangli ne, ilitum aphan jumi sensen alang kethan thek apot. Pansose alangliphan ta arnam hirjume papi pon lonang.